kmal di mo melutk er a issue er a sei kid el uase mechelins e bakrurt er a government. Ulekum ng mera el sebeched el ngar sei kid el uldasu el uase bo dengeltengat e demuch obis, e bo dekedmeklii sei kid el uase kede me dum er a beluu er a every week. Le ouchais er tir el uase ng ua ngera development er a beluu, ua ngera teletelel a beluu, ua ngera omengtel a udoud, me aike kid el rokui el tekoi. Me a rebek el chad a klou a rokui el tekoi, e kede mo sumbuaklii a beluu. Me aike kid, kmal simple as that. A klou a rokui el tekoi, e kumdasu e mechelins a uldesued er ngii. E sei kid a purpose er tia el kede audit a rokui el tekoi me a ngerang, kleleng, kese ng soad el kid a mo medengei, kese ng ua ngera teletelel aika el rokui el tekoi. Kumdasu e sei kid a kmal kuk kede bleketakl el omesodel. Sulang.